Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Последствия. Эҙемтә. Последствия выброса. Сығарып ташлау эҙемтәләре. Последствия выброса. Сығарып ташлау эҙемтәләре. Министр экологии Башкирии выступит с докладом о последствиях выброса рутения. Башҡортостан Республикаһының экология министры рутенийҙың сығарып ташлау эҙемтәләре тураһында доклад менән сығыш яһаясаҡ. Министр экологии Башкирии выступит с докладом о последствиях выброса рутения. Башҡортостан Республикаһының экология министры рутенийҙың сығарып ташлау эҙемтәләре тураһында доклад менән сығыш яһаясаҡ. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».